Una aqukkuminarnerujorujorujorpasippoq. Neriuppunga aamma suli nipaajunngitsoq alakkapallalaassuaruna ajorpasinnginnami. Taali. Taava inviteerilaarlugu. Aluukkut, nipaajunngilaq torrassuaq. Taava Jensi qaaqqusissumik nassilaarlugu ugguuna taanna nalunnginnakku ajunngitsoq. Tamalaarsinnaassappat ajunnginnami. Aammalunniimmi tulleriiaagassaq amerlanermik. Aajuna. Sippara. Kipippugut naggat.gl. Ludvig Hageusen, aluu, kalaaleqat, kalaaliusoralutit immaqami. Tassa taanna ilaa apeqquterujussuaq. Ullumi Facebookimut ikkussaarneq naluara Ove Olsen, alai amerikaner. Ullumi aamma Facebookimi tassuuna ikkussilaarama, una aallaavigalugu uannut apuunneqartoq ilaanni naatsuaraarsuanngorami nutsakka. Neriuppunga naappallaalersimanngitsut kisianni ukioq naallugu killortinnanga taama imaassinnaavoq iluatsitsisinnaasunga. Ullumi ikkussaaq Facebookikkut. Naak, nuisilaarlugu. Naluara takoreersimanerissi. Kisianni aallaavia taamaasiornissannut. Qaangiippallalaarlugu aamma una. Qallunaat kalaallisullu allappara. Tassani oqaasertalilaarusukkakku ukiorpaaluit matuma siorna, ukiut marluk matuma siorna, oktoberimi 2020-mi, Naalakkersuisut taamani Demokraatit Siumullu atsioqatigiissutiginikuugamikku USA-lu kiffartuussinermut isumaqatigiissutisunut tunngasut. Aammalu qanoq oqassuunga. Oqaasertalersorneqarnera Inatsisartunut apeqqutigineqarnikuulluni, taamani nunanut allanut naalakkersuisuusoq Steen Lynge. Tassa aperiartorpaatigut imarisaanut qanoq isumaqarnersugut. Taavalu uanga isornartorsiutigisara taannatuaagami ersarinnginnami qanoq qulakkeerniarnera Naalakkersuisut kiffartuussinermut isumaqatigiissut nunatsinni pitsaanerpaamik tussappat allaqqanissaa. Ersarivissorujummik taamani aamma Naalakkersuisoq oqarfigaara kina kalaaliugami allakkussiuk kalaallit imatut imatut pissarsiarissapput. Halaj, Gustav Frederik Kleist. Kangaatsiami aamma Mikkel Filemonsen malinnaavoq torrassuaq. Taamaammat una ikkussara aallaaveqarpoq arlallit apeqqutigigamikkit ila Naleqqamut suliaq nangiinnaraat. Tassani ersarissumaqassaanga naamik. Nunanut allanut sillimaniarnermullu tunngassuteqartunik uagut qanorsuaq namminiussuseqarsinnaavugut politikkerluta. Nunanut allanut atsiuisinnaanngilagut piluttuilluta Danmarki pituttorlugu. Taanna nalunngilarput tamatta. Taamaammat uani kiffartuussinermut isumaqatigiissumik nalunaarutaasoq tupigilaagara tassaavoq toqqorterniarsarinngilaalluunniit allat aningaasarsiorniarlutik inissiisut. Tassa imatut paasisaqartillugu qiviarussiuk imaami ujarleqatigisinnaavassinga una nuisissavara. Mavissi immaqa malinnaatilaarussiuk uminnga. Aana CVR-imi tassa suliffeqarfiit paasitissartai tamarmik uani allaqqagamik. Inuksuk. Aajuna. Taama Greenimi najugaqarput. Taava. Tassa. Perma Green A/S, Grønland A/S. Taava qiviaraanni kia pigineraa. 51 procentiminngooq Perma Green Grønland A/S, taavalu aappaa 49 procentimik Vectrus Services Greenland. Ukualu najugaqarlutik Arctic Law Greenland ApS-imi. Naa, tulleriiaatilaassavagut, siullermik Perma Green Grønland piginnittui. Jesper Johannes Petersen, Inneruulat 18, Nuussuarmi, Jeppe Bloch Steffensen, Asiarpak 5, Nuussuarmi, Per Aarsleff Holding A/S, Danmarkimi, suliffeqarfik. Tassa annertunerpaarpaarpaartaa Danmarkimiit pigineqarpoq, taavalu ukua marluk piginneqataatillugit. Ajunngilaq. Taava uteqqilaaraanni. Aappaa Vectrus Services Greenland ApS, Arctic Lawimi najugallit, kia pigivaat, Amerikamiut. Tamakkiisumik. Taava una aamma qivialaaginnarsinnaavarput najugaqarfigisaat, sumiuna kikkunniuku najugaqartut. Nuummiittut advokateq qallunaat maanga nuunnikut, issortarfimmi suliffeqarfiutilik. Tassa postboksiminngaasiit inissiiginnarluta suliffeqarfimmi pilersitsisoqarpoq nunatsinni ajunngilaq. Imminermini ajunngilaq. Inerteqqutaanngilaq. Taamaammat aatsaannaq una ujartugara kikkut pigineraat saattoriorujummik tassa taanna naqissuserneqartoq Perma Green Greenland, taavalu Vectrus Services Greenland ApS. Danskit Amerikamiullu. Taava isumaqatigiissut qiviaraanni. Qulakkeerniakkat tassaapput Dansk Grønlandsk Selskab. Tassa kalaallit qallunaalluunniit suliffeqarfiutaat pingaartillugit taamatut inissiiniartoqarnikuuvoq allaqqanera malillugu. Uani kalaallinik ilaasoqarpa? Naamik. Taamaammat qiviaraanni kalaallit uani ataasinnguamilluunniit ilaatinneqanngillat. Danskit, danskillu nunatsinni nunaseqqasut ajunngilaq. Tassa imminermini taanna ajortortaqanngilaq. Qanorsuarluunniit danskit nunatsinni suliffeqarfiutiliorusuppatta. Kisianni ila misiginarami nunarput aasiit neqitsiullugu allat immaqa pinnguarfissaannik pilersitsisimaneq. Ajuusaarnalaarami taannartaa. Taavalu qiviaraanni uani Naalakkersuisup nuannaarutigalugu oqariartuutigisaa naaguna, naaguna, naaguna. Immaqa qaangiinnartorpara. Naak. Nå, aajuna. Pingaaruteqarpoq. Nuannarigaavaalugooq Perma Greenik 51 procentimik piginnittuummat inuksummik. Ila danskit suliffeqarfiutaat nunatsinni inissillugu taamatut nuannaarutigivaanngooq. Taava ila soorunami ataani allaqqasut qiviaqattaarsinnaavagut aamma KNR-imi allaqqasut qiviartarsinnaavagut. Maluginiagara KNR-imi allaqqasoq, politikerinngooq iluarisimaarnarpoq una suliffeqarfik. Naluara kikkut oqaloqatigisimanerat uagut oqaloqatigisinikuunngilarput. Uani aana Naalakkersuisup oqariartuutaa nuannaarutigivarput 51 procentia inuksuk pigineqarmat kalaallit suliffeqarfiutaanniit, et grønlandsk selskab, Perma Green Grønland. Aatsaat takutitakka danskinit pigineqartoq. Qanormita kalaallisoortaa uani allaqqava? Suliaq sivisuumik suliarineqarsimavoq maannalu kiisami aalajangiisoqarluni. Aalajangiineq tungitsinnik nuannaarutigaarparput. Nuannaarutigaarput Inuksup 51 procentianik nunatsinni ingerlatsitseqatigiiffik Perma Green Greenlandimit pigineqarmat. Tassa nunatsinni inissiinnarlugu pigineqarmat tassa naammagisimaarpaat. Qanorluunniit qiviaraluaraanni tassa taanna oqallisigisarput aamma Inatsisartuni. Nunasisoq nunaqavissorlu kinaava? Suna piumasaqaataava suliffeqarfik kalaallisut suliffeqarfiutaannik taassallugu? Uanga assersuutitut taarusuppara Halibut Greenland. Kalaallinik pigineqarpoq. Taava qanoq oqartorassagit nalunnginnakku kikkut kalaaliunersut massakkut. Aap. Tassa nalunnginnakkit amerlanerit tappikani piginneqataasut. Aap, danskinik aamma piginneqataasoqarpoq. Kisianni tassa taanna paqumigineqartartoq. Inuiaat danskit, savalimmiormiut, kalaallillu assigiinngitsuunerput. Sooq pinerput nunatsinni taamaallaat? Danmarkimi ajornartorsiutiginngilaat. Aamma Danmarkiliartut ajornartorsiutigineq ajorpaat immikkoortinneqassallutik. Uani qiviaqqilaarutta ila ataqatigiinngitsorujorujorujuugamik nassaarilaassavara. Naappa ingerlaarsimanngitsoq. Aana. Inatsisileritoq una. Immaqa eqqartuussiserisoq taama taavat. Kalaallit ilaqutariit inatsisitigut isumannaatsuunerat aarlerinarpoq. Kalaallit ilaqutariit Danmarkimiittut inatsisitigut isumannaatsuunerat piunngingajappoq. Ila qanoq ilillutik taanna nunatsinni ajornartorsiutigeriasaaripput kina kalaaliua, Danmarkimilu nalunnagit kikkut kalaaliunersut. Tassa qanoq oqassanerpunga. Unaana tikinniarsarisaqattaariga allat ajortumik sangutitsiniaasarnerat racistinut, racimut, uffa qiviaraanni immaqa Naleqqamut takutilaarsinnaavara. Naleqqap nittartagaani akunnattuugassagussi uaniippoq ILO 169. Aana inatsit Danmarkimi atuuttoq. ILO 169 nunat inoqqaavi inuiaallu naggueqatigiit naalagaaffinni namminersortunit pillugit isumaqatigiissut 1989-ernisaq. Kapitali 1. Anguniakkat tamanut atuuttut. Artikel 1. Isumaqatigiissut manna ukununnga atuuppoq. A, naggueqatigiit nunani namminersortuniittut, bla, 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 uunngilaq. Taava una, B, inuiaat nunani namminersortuniittut, nunat inoqqaavisut isigineqartut. Nunat inoqqaavisut isigineqartut kikkuuppat? Inuit, tassa kalaallit. Uanga kalaallit pilersilarinngilara oqaaseq. Kisianni ICC-p taanna atortarpaat inuit Kalaallit Nunaanniit pillugit. Uanga tassanngaanniit tiguinnarnikuuakka atorlugillu. Inuiannik naggueqatigisaminnik kingoqqisuunertik aallaavigalugu nunamik nunanilluunniit, nunalluunniit ilaanik nunaginnittuusut tiguagaanerup nunasiaateqalerneq imaluunniit naalagaaffiit massakkut killeqarfiisa pilersinneqarneranni. Ila una pingaartorujorujussuuvoq inissereernikuugami kikkunuku inuiaat kalaaliusut, nunat inoqqaaviusut, namminiilivinnissamut pisinnaatitaaffillit. Taamaammat una atuutereerpoq naammagittaalliutigivaa sooruna kalaallit kinaassuseqartillugit illersunngikkisi. Una atortagarput ulluinnarni danskeq nunatsinni nooriarluni kalaallisut imminut taasalerluni oqaatsigulluni ilikkaraluarunigit tamavitta nalunngilarput suminngaanneernersoq danskiusoq. Taanna uuminnga ILO-mik illersorneqarsinnaanngilaq. Puisi amiinik EU-mut danskit nioqquteqarusaanngillat. Inuit kisimik. Taamaammat una pingaalaartorujuuvoq naqissuseqqissallugu, racistimik taaneqarsinnaanngillat uuminnga atuiniartut, inuit illersorniarlugit suliaanikuugami. Pissaaneqannginnatta. Tassa taanna malugisassaq. Pissaaneqartinnatalu racistimik taaneqarsinnaanngilagut. Inunnik immikkoortitsisarnerput taanna oqaluusereernikuuarput. Tassa immaqa ima taagaanni meeqqat, utoqqaat, innarluutillit, tamarmik immikkut pisarpagut illersorlugit. Soorunami immikkut illersorsinnaatitaagigut taakkua, kisianni inuit illersorsinnaanagit. Uanga utoqqaliguma, taava utoqqaat illersugaanerat uannut atuutilissaaq. Qanoq taanna takussutissaqarpa? Tassa ukiunga qanga inuusimanersunga takutillugu taava taakku pisinnaatitaaffia tussavakka ullumikkut atorsinnaanngisakka. Una asseqqinnaaruna aamma inissisimagami. Nalunngilara ilarpassui nuannarigaat maani nunatsinni danskit savalimmiormiut Afrikamiuuppata, Europamiuuppata, Amerikamiuuppata, kangianeersuuppata illuusaaqqagut taanna pineqannginnami. Una pineqarpoq kalaallit nunaminni illersorniarlugit. Kalaallit kunngeqarfiat akuersinikuuvoq una malinniarlugu. Taamaammat tupinnalaartuugami una qiviaraanni aatsaannaq nuisitara. Nuuk, aammaluunniimmi. Inuksuk A/S. Ataasinnguamilluunniit kalaallinik pigineqanngitsutut inississinnnaagatsigu. Inerteqqutaanngilaq. Kisianni soorunami taava toqqorterniartaraat Danmarkimilu qiviaraanni. Meesilerinermi kikkut tamarmik naluara susoqarsimanersoq. Nuuk, nuuk, nuuk. Qaangiinnartoreerpara? Naa. Immaqa tarripallareerpoq. Nå. Ajoqaaq. Nassaariuminaatsilaarpara taanna. Kisianni allaqqatippaat Danmarkimi tusagassiorfinni. Aammalu immaqa KNR-imi, KNR qivialaarsinnaavarput. Kalaallit suliffeqarfiit aammaluunniimmiikkua. Nå, naammagigallarpaagooq. Aha, aatsaat una takuara. Dansk-grønlandske hænder. Nå, ajunngilaq, una nassaariuminaatsippara massakkut Danmarkimi naqissusigaat kalaallinngooq suliffeqarfiutaata kiffartuussinerimut isumaqatigiissut pissarsiarivaat. Taavalu kalaallit taakkunngooq pikkoriffigiinnartussaavaat aningaasarsiutigissallugu. Kikkut kalaallit? Ila naammagittarnerujussuarnut taanna atortorujuugipput. Uanga ukioq manna misilinnikuuara isornartorsiuallaassananga annertunerusumik naalakkersuisooqatigiilersunik. Sooq? Imaanngitsoq isornartorsiugassaqanngitsoq. Isornartorsiugassanik ulikkaavippunga. Kisianni aamma unneqqarillunga oqarnikuuvunga periarfissilaarniartigit. Imaassinnaavoq uagutsitulli imminnut suleqatigiinnissaq ujartoqqaalaarlugu pisariaqartitsilaartut. Kisianni ataasiaannarata massakkut sualummik nunanut allanut tunngasunik takutereerpaat, immaqa eqqarsarluaqqaarnatik sulinerat. Taanna ajuusaarnarpoq. Massakkullu sooq oqariartuuteqarpunga. Unarpiaq pillugu uannut apuunneqarami uangagooq suliarisimasara naammassiinnaraat. Taamatut uannut oqartoqarami tusarsimallugu. Taava soorunami illariarpunga oqarlungalu naamik ilaa suleerputit. Naamik tassa, uanigooq naalakkersuisooqataasut ilaasa apuussaat tassa taanna naamik biilinngoruna suliaa naammassiinnaraat. Aha. Taava immaqa ersarissumik oqartariaqassaanga uanga naalakkersuisuullunga aamma ataatsimiigiarnikuuvunga Uani massakkut takusinnaasara pinnattunut. Uanga ersarissumik taavara ataasinnguamilluunniit taamatut suleriuseqartut tapersersinnaanagit. Uanga taavara kalaallit suliffeqarfiutaat iluatsitsisuussappat tapersersinnaallugu eqqarsaatigisariaqaraallu kina kalaaliunersoq. Tassanilu soorunami inatsisileritooq naamerluinnaq taanna piumanngilaa, kinaluunniit nunatsinniittoq kalaallisut taagorusuppaat. Soorunami qallunaat nunatsinnut pisut soorunami imminnut kalaallisut taarusupput, pisinnaatitaaffiup pigerusuppaat, nunarput una pigerusullugu ilarpassui maaniit ilai ikiuukkusullutik nunarput asallugu ilaqutaqarlutik pipput. Kisianni imaanngilaq taava pigissagaat. Danmarkip tiguarnikuugamiuk, nunasiaatigilernikuugamiuk Kalaallit Nunaat inuisalu. 1953-imilu kinaassuserput danskit innuttaassusaannik taarsernikuullugu. Taamaammat aporaaffissanik ulikkaavippugut makkuninnga tupinnalaartorujuugami. Janna, kommentarit takunngitsooqattaalaarsimavakka utoqqatsissutigilaassavara. Aatsaat una kingulleq takkummat, Jannap ikkussaa aammalumi klikkersinnaannginnakku uanga, ornissinnaannginnakku ugguuna. KNR-ikkoortoruna taanna. Ilumoorami taanna tassa taanna oqariartuutigisaat. Kalaallinngooq namminneq aana nuisippara allatut. Eksperteqartoq, immikkut ilisimasalik, ilisimatooq, Pituffimmi isumaqatigiissut iluanaarutaanissaat kalaallit namminneq akisussaaffigaat. Qivialaarsiuk. Kalaallit kikkut kalaaliugamik. Taavalu nalunngilara uteqattaartuarlugu. Aana tupinnalaartua. Massakkut isornartorsiuisinnaanngilagut nunatta avataanut aningaasat nuussorneqaraangata. Sooq? Tassa nammineq ilalernikuuaat naalakkersuisut, iluaralugulu taamatut isumaqatigiissuteqarlugit danskit pigisaat suliffeqarfik nunatsinniittoq aqqutigalugu, Amerikamiut piginneqataaffigisaat suliffeqarfik nunatsinniittoq aqqutigalugu, kiffartuussinermi isumaqatigiissummi allaqqammat tassa kalaallit suliffeqarfiutaat massakkut piginnittuusut taanna immaqa iluanaartuusoq isumaqatigiissummik. Neriuppunga tusaasinnaagissi qanoq ataqatigiinngitsiginerat. Imaanngilaq qallunaaluartunga. Anaanaga qallunaajuvoq. Anaanama ilaqutai qallunaajupput. Anaanaga Uummannami inunngoraluaruniluunniit peroriartoraluaruniluunniit suli qallunaajuvoq. Sumi inunngorfik aallaaviunnginnami, kisianni siuaatit kingoqqisuuneq aalajangiisuusarami. Taamaammat tassanngaannaq una uagutsinnut miloriullugu oqarlusi naamik tunniutereerparput suliffeqarfimmi, ilissi nammineq iluanaarfiginiarsiuk. Qanoq ilissiullusi ilissi piginnittut nunat allamiut aqussagassigit oqarlusilu kalaallinut iluaqutaanerulersillugu una suliffeqarfik suliarisiuk. Ukiut qassit takunikuuarput sulisut Danmarkimiit toqqaannaq pituffiliartartut. Allaammi Air Greenland tappikua kiffartuussinermi isumaqatigiissuteqartarpoq. Sulisussat Danmarkimiit toqqaannaq tappikua sulitikkiartortarlugit. Taamaammat skatteertarneq assigisaallu ila naammagittartorujuulluta pisarnikuuvugut. Taava soorunami maalaartunga. Una maalaarutigigakku nassuerutigeqarusunngimmat soqutaanngitsoq kiffartuussinermi isumaqatigiissut ukua takusaratsigit oqartuaannassagamik nammineersinnaanngilasi kalaallit tamakkuninnga neqeroorsinnaanngillat imaluunniit arlaatigulluunniit qanorluunniit pigaluarutta uagutsinnut tunniunneqarnaviannginnami. Danskit suliaanniit sualummik. Amerikamiut kisianni aamma suleqateqarusukkamik nalunngisaminnik eqqarsariartaasiminnut assingunnerusut. Tassa danskit tassani akuujuaannavipput. Taamaammat aamma aallartitat takusarpasi immaqa. Maani GE-kkut ataatsimeersuartitsisuusaajusakkami qanormaa Future Denmark Greenland, Future Denmark Kalaallit Nunaanni qanoq taassanerpara. Lars Løkke tassani peqataavoq ukua ajugaasut ataatsimeeqatigivai. Naalakkersuisunngoramilu ingerlaannaperaaq ukua ajugaasuullutik. Ataqatigiippat naluvippara. Kisianni ernumanalaartua ila una Ataqqivara soorunami qinersineq inerneralu. Kisianni Inuit Ataqatigiinniit oqariartuutiginikuusaat, soqutigivallaarnagu immaqa taalluaannarani ila una kina kalaaliua. Kikkulluunniinngooq nunarsuarmioqatigut tassa kalaaliorusukkunik kalaaliussapput. Uagut nuna una piginnginnatsigu kisitta. Qanoq taassanerpara, qanoq oqassuunga. Toqqaannartorujorujummik oqalukkama massakkut. Uagut illuatungiliuttuulluta massakkut. Maluginiarpugut assigiinngitsorpaaluit qaqilertorneqaqattaartut. Malinnaarujoorpugut, aap, ilissi arlalippassuit SMS-itigut, allaffigitillattaasunga, qujanarsuaq aamma allattusi massakkut, allaffigiteqattaartunga aamma. Uani naamik PT-miugunarpoq una taanna ataatsip eqqaagaa, Lars Løkke maani nunatsinni naapitaqarsimanera pillugu aamma apersorneqarami ila naalakkersuisunngoramilu ingerlaannaq taakku ajugaallutik, qanormi aajakku nuannaartigaat. Uani eqqumiigisara qaqilertortagarput illuatungiliuttutut. Marlunnik oqaqartarneq. Siumumi Inuit Ataqatigiinnilu. Partiit anginerit marluk. Marlunnik oqaqarlutik ingerlatsinerat. Tassa maluginiagara. Taamaammat isornartorsiuinnarata. Malinnaatitsisimavagut siulittaasunngoramali oqarfiginikuuakka ilakka. Malinnaalaarta. Isornartorsiorpallaartariaqanngilagut, ikiorpallaartariaqanngilagut, imatut paasisaqartillugu oqarfigitittuaannaratta, Naleqqakkut ilumuunngillat, Naleqqakkut, suleqatissaanngillat arlalipparparujussuarnik taamaasigattalu, allamik susoqarneq ajorluni, Naleqqakkut ilissi qanoq isumaqarpisi? Naleqqakkut ilissi qanoq isumaqarpisi? Kisianni ilissi tusaasinnaanngilassi tamakku ataatsimiititaliamiikkamik, gangimiikkamik uani isumassarsiortut. Taava imaanngilaq uagut qaraanerusugut. Imaanngilaq pikkorinnerusugut. Kisianni una nalunnginnatsigu politikkikkut suna anguniarnerlugu. Naalagaaffinngorneq. Taamaammat aqqutissiuineq uagut atortorujuugatsigu periarfissat uagutsinnut, pissaanermik annertunerusumik tunisisut ujartortaratsigit. Tassa assigiinngissuterput. Siumumi Inuit Ataqatigiinni siortarput taakku partiit anginerit marluk. Ukua partiit mikinerit marluk soorunami aamma allarujorujussuupput. Kisianni aamma paasisinnaavoq soorlu assersuutigalugu Atassut namminiilivitsitserusunngilaq, qanorluunniit aporfissalersuiniarpoq, kisianninngooq iluatsitsissagaluarutta aamma ajorinngilaat. Soorlu taava illualaaginnarunik akerlilersuinanatillu tassani. Racismiugut tassani sualummik, maluginiarnikuuara sangutitsiniaasaraluartut iluatsitsivallaaratillu. Massakkullu allaat, Facebookikkut takullugu saqqummiunneqartoq. Iluarineqanngitsoq aamma kalaallit suliffeqarfiutaat, grønlandsk firma ila taamatut taallugu. Kisiannili pikani inersuarmi ilalerneqarumasarnata taakkunannga. Tassa taannarluinnaavoq pigipput. Taava, allaffigitikkama, taalaassavara inuit ataasiakkuutaat uanga imatut qaqilertorusunngilakka. Aamma qaqilertugassarinngilakkit. Kisianni apeqqutigineqarami sumi allat suliffeqarfiutigut nunatsinni taamatut inissisimagamik. Ila ataasiinnaruna taamatut inissisimasoq. Taava una takutilaarlara Christian Bernhardsen allataa ila assigiinngitsorpassuupput, suliffeqarfiit nunatsinniittut. Taava ataatsip allaaserisimammagu kommentarimik allallugu assersuutitut sorlertoq taalaara. Naamik. Maani suliffeqarfiit tassani taakkartornerit soqutaannginnami suliffeqarfiup kia piginnittorinera kisianni tunngavia. Qeqertarsuup Tunuaniittoq takornarialerisoq suliffeqarfik. Maani Nuummi takornarialerisut arlalippassui danskinit pigineqartut, aqunneqartut, aasakkut danskinit sulisitsisartut, tassa taakku aningaasalersuukkagut, Kalaallit Airports aningaasalersornerani 2,1 milliardinik tunillugit. Akerlianillu massakkut Pituffimmi kiffartuussinermi isumaqatigiissummut periarfissinneqaratta ilaat milliarderpaaluit atorneqartussat Pituffimmi kikkunnut tunniunneqarpa qallunaat aasiit pigisaannut suliffeqarfinnut. Taava sooruna isornartorsioriga. Una ersarissorujussuarmik taassagakku. Danskit suliffeqarfiisa piginiarpassuk kiffartuussinermi isumaqatigiissut danskit aqutsisuuniarpata taava sooq piffissaajarnikuuaat naalakkersuisugut suliami uuminnga. Uagut danskit innuttaasui danskillu suliffeqarfiutaat sullitassarinngilagut. Aamma nunatsinniinngikkaluarpata, nunatsinniikkaluarpata. Avammut nittarsaassarinngilagut taakkua. Danskit naalakkersuisuisa taanna suliassarivaat. Ersarinnerusumik taasinnaanngilara. Imatut taassavara. Allaat uani ulluni kingullerni inuit oqallittarfianni malugaara. Inuit Ataqatigiinni maani Sermersuumi nuimalaartut ilaat, qinikkat ilaat, aporfissalersuilluni aasiit ila namminiilivinnissaq eqqartorussiviusoq suminngaanniit bloktilskud tiguneqassagami. Unami eqqartorniarussiviup bloktilskud suminngaanniissagami. Taama sungiusimatigivaat aporfissalersuissallutik periarfissanik qiviarsinnaanatik. Tunngavilersorsinnaanngillat allamik akissaqanngilagut. Uanga ataasiaannarnera oqarfigereernikuuakka akissaqaraluaruttami. Uppernarsaaruk. Taava uppernarsaqarpara takutillugu Free Association atorlugu. Taava taanna atorsinnaanngilarput. Ila tamatigut namminiilivikkusunngitsut nikisittaramik anguniagassaq. Una angugussiuk aap taava eqqartueqataassaaq, angugaanni, naamik una, uunga inisseqqaalaarlugu. Ilisarnarpa? Qasseriarlusi tusarnikuuisigit politikerit, massakkuunngitsoq imaaseqqaalaariarluta. Qanorluunniit piumatigigaluarutta, piumanngitsigigaluarutta, aalajangertinnata namminiilivinniarluta piareernavianngilagut. Meeqqammi atornerlugaasat amerlavallaarput. Susialertut annertorsiutigut amerlavallaarput. Ilinniarsimatsutikkut amigaateqarpugut. Aningaasarsiornikkut amigaateqarpugut. Inerisimanngimmat aallaavigalugu oqariartuuteqartarnerat malunnartorujorujussuusarpoq tamatigut. Nutsertitara kingulleq takutilaarusuppara. Ugguna e-mailinga nuisilaarlugu. Pingaaruteqalaartorujuugami. Immaqa siullermik allisilaarlugu. Aajuku nutsiaq 15, 14, nak. Aammaluunniit ujagassaagami siullermik. Nananarara, nananarara. Aana, 15, 14. Ilaarpara. Aana, nuna tamanaat FN-imi akuerisaasoq, isumaqatigiissutaasoq. Aamma nutsertitara. Nittartakkatsinnut ikkutissaaq. Nassaarisinnaaniassavarsi. Aana Inuit Ataqatigiit Atassullu sualummik. Ilaatigut aamma Siumut, ilaatigut aamma Demokraatit upperiumanngisaat. Inuit pisinnaatitaaffii pillugit sakkussat ilaat. FN-imi suliaasoq, FN-imi inuit pisinnaatitaaffiinik allaffeqarfiata suliaa. Nunat inuiaallu nunasiaataasut namminersulernermik piginnaatilernissaannik nassuiaat. Akuerineqartoq 1960-imili Danmarki aamma tassani peqataavoq akuersisutut. Allaqqasorpassuit nunatsinni tunngasut uani pingaarnerit ilarivaat una immikkoortoq 3. Atuffatilaassavassi, allisilaassavara Facebookikkut malinnaasunut. Politikkikkut, aningaasaqarnikkut, inooqatigiinnikkut, imaluunniit ilinniartitaanikkut, amigartumik piareersimanerup namminersornissap kinguarsarnissaanut peqqutitut atorneqanngisaannassaaq. Nalunngilara ilaasa immaqa originalia qiviaraanni nutserigaangatta ilaatigut kukkulaarsinnaasarnerput maluginiassavaat, kisianni tassa taanna uagut aallaavipput tassa Uagut nutsertinngikkutsigu susoqarnavianngitsoq malugereeratsigu. Aana originalia FN-imi inuit pisinnaatitaaffiit Human Rights Instrument isiu inuit pisinnaatitaaffiit sakkussai ilaat. Aajuna allaqqasortaa, aajuna taanna tre. Piareersimannginneq politikkikkut aningaasarsiornikkut inuiaqatigiittullu ima ilinniartitaanikkut kinguarsaatitut atorneqaqqusaanngivippoq. Tupinnalaartorujuupput makkua nunasiaataasimasut nuna inoqqaaviusugut uagut kalaallit inuit partiit sinneri tamarmik nalugaat, nalorpasikkaat, imaluunniit nalusuusaaraat, naluvippara sooq utoqqatsissutinik ujarlertarnersut. Kisianni una qiviaraanni ILO 169. Inuit Ataqatigiit atorniarsarigaluarpaat aatsitassarsiornermut. Kisianni pisinnaatitaaffipput kinaassuseqarnissaq. Tunngaviugamik kinaassuseqarneq inatsit kikkunnut atuuppa una allaqqavoq tassa nunasiaataasimasut nuna inoqqaaviusugut uagut uagutsinnut kinaassuseqarnissatsinnullu atuuttoq pisinnaatitaaffeqartoq tassannga atuuppoq. Taava tupinnalaarami ila sooq atorniannginneripput. Sinneri aamma ikkussoorumaarpakka pisinnaatitaaffigut malinnaalluaannarisi tassani. Neriuppunga paasinartoq, apeqqutisi angumersiffiginikuunnginnakkit massakkut immaqa atuapallalaarukkit qulaaniit. Assa, kommentarerpaaluit ajunngilaq torrak, qujanarsuaq. Una imaassinnaavoq akereersimagiga apeqqutisi kisianni atualaartarlunga iluarami aamma uannut. Taamaammat tulleriiaatipallalaarpakka. Paul Felsen Albrechtsen allappoq. Isummat paasivara. Kisianni oqaluttuussinnaaviga suna ilunaarutiginerussagaluarparput uagut kalaallit skat isertussaq eqqaassanngikkaanni. Ja. Qujanarujorujussuaq apeqqummut pingaaruteqartorujorujorujorujuuvoq. Assersuutitut taalaarlara ullumikkut qallunaajaqqat, allamiuaqqat, nunatsinni atuartut, ineriartortut, ajortussarinngillat. Nuanneqaaq nunatsinniikkusummat angajoqqaavi aamma. Kisianni nunarput pillugu, nunarput sinnerlugu, nunanut aallartinneqaraangata, taava taakku attavissaminnik ujarlertarput, suleqatissaminnik ujarlilertarput, maluginiagaqarpullu kalaallinut tamanna apuussorneq ajornera. Una kiffartuussinermut isumaqatigiissut pitsaanerujorujussuarmik ajungasaqarfigisimassagaluarparput oqarsimasuugutta danskit ataasinnguamilluunniit uani iluanaaruteqassanngillat, kisianni Kalaallit Nunaat Amerikkalu akornanni niueqatigiinnissamik qulakkeerinnigitsi. Akit pitsaanerusut aatsitassarsiornermiippat sumiikkaluarpalluunniit nunanut inunnut apuussortillugit iluanaarnerussagaluarpugut. Assersuutigilaarsiuk qisuit. Danmarkimi pisiortoraangatta qisunnik illunut atugassat amerlanerpaat immaqa ilarpassui USA-meertarput. EU USA-lu immikkut niuernermik isumaqatigiissuteqaramik taava Danmarkikkoorteqqaariarlugu qisuk nunatsinnukaqqittarluni. Soormi uagut USA-mi toqqaannaq pisiortorutta. Canadamiilluunniit. Ila makkua skatsi isertussaq suunngitsoq qiviarneqarpoq. Kisianni isigineqanngitsoq tassaavoq massakkut piginnittuiit danskit USA naapeqatigalugu ataatsimeeqatigisarlugit, nalunngisaqalerlutik, oqaloqateqarlutik, suleqateqatissaqarlutik siunissami inissisimassapput. Avaqqussinnaajunnaarlugit nunatsinni suliaqarniarpata taakku attavigeqqinnissaat. Meeqqat inuusuttut avammukaraangata sooq kalaallit meerartai aallartinneqarneq ajortut. Sooq nalinginnaasunngornikuua qallunaat meerartai maani atuartut ineriartortut nunarput sinnerlugu avammut aallartarnissaat. Aamma Danmarki sinnerlugu danskit aallartarput asserluinnaanik. Qivialaarussiuk ilinniartitaanermi systemerput. Ilinniartitaaneq aamma uani sanilliussinnaagakku. Sooq nunatsinniittut danskit Kalaallit immikkut pisinnaatitaaffii Danmarkimi ilinniarnissannut inissaat tigusarpaat. Ulikkaavippugut assersuutinik. Ilumooravit skat isertussaq eqqaassanngikkaanni sinneri sunniutissat tamarmik amigaatigileriasaaratsigit. Qanoruna Michael Hansen tullinnguttoq. Neriuppunga paasinartoq taannartaa. Naleqqami qinersiartuut. Qujanarsuaq. Pissanganaq. 2,7 milliarder ukiumut bloktilskud suuppat ilumut. Nak, imatulaarlunga, aamma ilanngussivoq. Jesper Jeppilu suut allat pigivaat, Kalaallit Nunaannut iluaqutaappat. Ila, tassa aamma taanna paatsoorneqalaartartoq. Imaanngilaq uagut danskit ajorigigut nunatsinniinnaq. Ilarpassuit iluaqutigaagut. Kisianni naalakkersuisut ilungersungaarlutik nunarput nittarsaakkaangamikku pisuussutigut ujartornialeraangatsigit qanoq iluatsitsiffigisinnaanerigut danskit inissittarnerat tamatigut, tamatigut immaqa oqarluinnaruma, taanna malunnarpoq. Diskolaani qiviaannarsiuk, danskimik pigineqarpoq tamakkiisumik, unammilleruminarpat Qeqertarsuup Tunuani? Naa. Kujataani? Naa. Ila pissaanermut ingikkaangamik, Air Greenlandimi direktøriunik, suarsuppassuit qiviaraanni, kingunissaa ajortut tamatigut inuiaqatigiinni kalaallinut tuttarput, iluaqutissartai aningaasarsiornerit inunnut ataasiakkuutaannut danskinut tuttarput. Nalinginnaasumik. Kalaaleqarpoq, kisianni tamarmiunngitsoq. Kalaaliuppummi nunatsinni najugaqalernikoq. Kinaluunniinngooq kalaaliusinnaavoq. Suu, Manu Christensen. Tassa, siusinnerulaartukkut immaqa taanna eqqartunga. Tassa paasinartorujuugami taanna, innuttaassuseqalersinnaannginnami suli. Allarujorujorujugami naalagaaffinngoraluarutta. Naalagaaffinngorutta kalaallisut innuttaassuseqarluta. Inatsisitigut soorlu nunani allani aalajangersinnaassagaluarparput taava kikkut kalaalinnguussanersut. Kalaallisut innuttaassuseqalernissaat. Kisianni suli taanna tikinnginnatsigu tassa taanna naalliunnalaartunga. Lars Jørgensen tullinnguppoq, tulleriiaalaarpassuk kanerulaamik neriuppunga ajorinngikkissi. Naammassiguma oqassaanga, ima apeqquteqarpallaarnaveersaarussi taava angummanniarsaripallalaassaanga. Lars Jørgensen allappoq, Pituffimmi ilinniartuullunga ukiorparujussuarni Pituffimmi sulinikoq oqarnikuuvoq inersimasut pinnguarfiat. Paasisinnaasimangisaannagara ulloq taanna naalakkersuisut naammagisimaarlutik isumaqatigiissumut nalunaarmata uppernarsivara suna eqqartorneqarnersoq. Aap. Yes, 39 limit malinnaavoq. Anna aatsaannaq Jannap ikkussaa. Tassaniu malugeriasaarakku kommentarit tulleriiaattut. Qujanaq tamakku eqqartortarakkit, qujanarujussuaq illillu. Janna allappoq: Uani Lykke Vectros Arctic Law upernaaq naapeqatigiissimanerat allaaserineqarpoq. Ilumoorluinnarputit. Tupinnanngilarluunniit isumaqatigiissut inissinneqarmat iluminni unammillerneqarsinnaajunnaarlutik inissisimareersimagunik. Tassa taanna imaattoq. Christian una takilaarami tamaat angumerisinnaanngilara. Uani atuffassinngikkaluarlunga tassa Christian aamma maluginiagaasa tassani iluaniittortaqarnera. William Aqipi torrak paasinarsilerpoq, aap, qujanaqaaq. Illuusaaqqakkut erlimingaluttuinnartut taamaatsiinnassavisi? Uagut qanoq oqassuunga, susinnaanngilagut annerusumik inatsisitigut inissinnikuunnginnatta kikkut kalaaliunersut. Kisianni aana illuusaaqqatsinnut tunngasoq eqqumiilaartorujussuaq. Ilai akerliusut kalaallit kinaassusaannut immikkoortitsisutut racistitut inissiiniartarnerat. Ukua ataasinnguamilluunniit oqariartuuteqarfiginngilaat taasisinnaannginnerat. Illuusaaqqakkut nunatsinni taasisinnaanngillat danskisut innuttaassuseqannginnamik. Tassa ullumikkut taanna naalliunnartua danskioqqaarluta kalaaliusinnaarpasikkatta. Ilaasa eqqarsariartaasiannik. Kisianni una uanga inissikkusutara illuusaaqqakkut kunnut tunngatillugu. Illuusaaqqakkuuppata, danskiuppata, kikkulluunniit nunatsinnukartut suliartorniarpata. Kisianni aamma nunani allanisut piffissalerlugu qanoq sivisutigisumik atorfissaqartippatsigit. Taava kalaaleqatigut ilinniartillugit suliffik taanna ilinniarniarsaralugu tiguniarsarissassagaluarpaat. Naassaanngitsumik nuussuinnarlutik inissittarnissaat suli pisinnaannginnatsigu, innuttaassuseqartissinnaanngikkutsigit. Kalaallisut, danskisuunngitsut. Suliassumik akuersisut, aatsaat immaqa eqqartunga, illuusaaqqakkunnut qanoq sivisutigisumik atuuttarpat. Tassa taanna ajoraluartumik naluara, ajoraluartumik. Alianaattoq Isak Lynge Schmidt Sisimiunit tikilluarit. Olsen allappoq suna tamaat kipingami uani naluara tamakkernersoq. Qaa suna tamaat qulaajarniarsiuk. Ersissutissaqanngilasi eqqortoq nassuiaalluaq qissaartaravit ajortoqarluinnarpoq qangalili qanoruna? Qallunaajoqqajanngilluasarpormi kalaaleq nunamini. Aap. Nunatta pinnguarineqarnera tamaanga killaartariaqarmat. Siuttunngorussilu. Tassunga killikkama ajoraluartumik. Aamma uanga aamma statsborger Danmark, siunissami statsborger Kalaallit Nunaanni imaluunniit Danmark plus Kalaallit Nunaanni imaluunniit statsborger ataaseq. Qinnuteqarsinnaajumaarlusi pisinnaassaasi. Tassa uanga una ersarissumik taakkartornikuuara siunissami massakkut kinaassuseqaleraluarutta qulakkiissagaluarpunga aamma kikkut innuttaassutsimik tunisinnaanerigut ulloq taanna piuppat. Aamma Danmarkimi najugaqaraluaruit Sverigemi arlaanniluunniit kalaallinik siuaqaruit taava pisinnaatitaaffik taanna pigissagaluarpat. Taanna nunatsinniikkusuttut, nunatsinni inunngorsimasut, nunarput asallugu maani inuuinnarusutut, aamma periarfississinnaassagaluarpoq taava inatsisitigut innuttaassuseqalernissaanut periarfissillugit. Kisianni nunamik nutaamik pinngortitsisoqarsinnaanngilaq oqarlunilu qallunaajullutillu kalaaliorusukkuit takanna. Ila nuna ataaseq aalajangertariaqarpat sorlermik peqataaffiginiarit. Taava imaassinnaavoq ilaasa oqartut uanga danskiuinnarusuppunga. Kalaallisut innuttaassuseqalaarusunngilanga. Ajunngilaq taama nunatsinni najugaqaannarniarit. Anisitaassanngilatit. Pisinnaatitaaffiit taanna illersugaavoq, aamma taanna illersortuaannassavarput. Kisianni taava taasisinnaanngilatit, sunniuteqarsinnaanngilatit taava tamaat oqartussaaqataaneranni. Tassami innuttaasorusunngikkuit tassa taanna killinga. Taamaammat neriuppunga taanna paasinalaartoq. Nuannertartusimmiuna qujanarsuaq. Uummannamiit Julius malinnaavoq, Jeremina Nikolaisen allappoq qujanarujussuaq pinnatsikkassinga ammartakkami tikippat atorluarumaarpara inuuissiortuuleraangama. Nuanneqaaq, qujanaqaaq. Misissuinerpassuit. Taamaappoq. Taali torrak. Tasiilami aamma malinnaavoq Christine Hansen. Hej Pele. Hej Christine. Sumut killippunga? Ana. Nunarsuarmioqatitta tamakku sunaluunniit ajornartorsiut pigisarigaluarpaat uagutsitulli assersuutigalugu sulisinnaasut amigaataajuaannarput ilumoorluinnarpoq suliffissaaleqisoqaraluarlutik. Suu, qaa utoqqatsissutissaarsiorneq unitsillugu sutigut tamatigut namminiilerniarta, naalagaaffinngorniarta, kalaallit pisoorsuanngorsinnaagaluarput. Suu, aamma uanga qularinngilara inuit ilai malugissanngilaat naalagaaffinngoraluarutta. Ilai periarfissanik atuilluarsinnaassapput, nikeriarsinnaassapput, ilaat immaqa isumalluuteqarunik danskinik misigissapput periarfissatik ikilisut siullermik. Kisianni taava periarfissanik ujartueqataagunik soorlu islandermiut aamma aningaasarsiornikkut imaannaanngitsumik inissisimasaqattaarnikuupput oqaluttuarisaanermut kingumut qiviaraanni qaqeqqittuaannarpulli piumagaanni. Taava immaqa pingaalaartorujussuuvoq tassunga atatillugu taassallugu qanorluunniit Piumanngitsigaluarutta nunarsuarmioqataatitaavugut ilaatigut. Kisianni ullumikkumut suli matoqqasorujorujummik ingerlatsilluta. Naalakkersuisut siulittaasuat Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qiviaannarsigit. Nalunaaquttap aqunneqarnera nunatsinni nuunnialeramikku Danmarkimut qanillisarluta ujartuipput. Danmarki, Danmarki, allamik suliaqanngillat. 4 timimik nikingaasarneq 3 timimunngooq nuutsikkusuppaat. Inersuarmi oqallikkatta amerlanerussutillit tappikani oqaraluarput 4 timiutiinnartigu peertigu aasakkut ukiukkullu nalunaaqutaq nikittarnera. Susoqanng? Ataatsimiititaliap innersuussaa peqquneqarnertik malillugu naalakkersuisooqatigiinnit naamik naalakkersuisut ilaliinnassavagut. Taamaammat ilumoorluinnarpoq una periarfissanik atuerusukkutta. Kisianni tassa ungasillisarluta aasiit qaninnerusatsinnut nunatut periarfissanik annertoorujussuarmik nunatsinni tunniussisinnaagaluartut ungasillisarlugit nalunaaqutaq Danmarkimut qanillisarpaajaasut. Tassa taanna tupinnalaartua uagutsinnit malinnaalluta. Pilutaq Lennart allappoq: Suut peqqutaasoraagit danskit nunatta kissaataannut aqiliartorpasilernerat? Aqiliartorpasinngillat, paasiinnarnukua uanga peeramali aqussinnaalluni pikkua. Geopolitisk dilemma, nunat allat assersuutigalugu USA nunarput pingaartikkaluttuinnarmassuk. Tassa USA-mi ammasumik oqarnikuupput ilissi namminiilivikkusukkussi namminiilivissaasi taperserumaarpatsigit, kisianni akuunianngilagut Danmarkilu akornissinni oqallinnissinnut. Taamaasioqqusaannginnamik FN-imi ilaasortat. Nunat allat iluminni soorlu uanga assersuutigalugu Texasiliariarluta statia taanna isussuffigisinnaallugu qaa namminiilivinniaritsi, aniniaritsi uanngaanniit suleqatigissavatsigit. Taamaasioqqusaanngillat. Nalinginnaasumik isornartorsiuineq ajorput nunat allat iluminni qanoq pisoqartarnerinnut. Inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsineq allaanerulaartarpoq. Kisianni tassa taanna una maluginiagarput, danskit nunatta kissaataannik ataasinnguamilluunniit malinnaasuunngillat. Aamma maluginiarpara Folketingimut qineqqusaartut sualummik aappaa. Ataasinnguamilluunniit nunatsinnut iluaqutissanik utoqqatserpunga suliaqanngilaq namminiussuseqarnissatsinnut naqissusiisoq. Ikkussiniarsariinnavipput qanoq Danmarkimiit nunarput aqussinnaanerlugu. Tupinnartorujorujuuvoq taanna. Eqqarleeqqakkut. Suu. Taamaalluinnarpoq. Sumut killippunga? Qaangingaqartoorsimaguma utoqqatserpunga. Aana Stine agguuva ima Auku Berthelsen, ilumut angumerissanerparput namminiilivinnissaq immaqa ukiut 100 suli. Tassa Inuit Ataqatigiit ammasumik oqaatigereerparput siorna tassa ukiut 50 suli takorloorlugu kissaatigalugu kinguarsaaniarlutik. Kisianni tassa qinersisartut ilissi kisissi naalagaavusi. Naleraq anisitaavoq naalakkersuisooqatigiinni sisamaannaagatta. Ajornannginnaarpaat Siumumi taarsissalluta annanniut taanna atussallugu, taakku piumasaqannginnamik tamakkuninnga. Oqaatsikkusassakkat timitalerneqarnikuunngitsut ukiut 40 sinnerlugit nalunngereeramikkit. Taamaammat naamik neriuppunga iluatsitsissanngitsut, kisianni akerlianik aamma ataqqisariaqarpara. Qinersisartut amerlanerit Siumut, IA, Demokraatit Atassutulluunniit ingerlatsikkusuppatigit taava namminiilivinnissaq aamma piviusorsiortutut isigisinnaanngilara taakku ingerlatitsisuullugit. Mumisitsisoqarsinnaannginnami partiit iluani. Ila qasseriarluta takoreerpagut, partiit allat, massakkut tassa oqarluaannaruma Siumut nutaaq, qineqqusaartuarput, naa Siumut nutaaq, susoqarpa, susoqanngilaq. Inuit Ataqatigiit massakkut siulittaasortaarput, sunamita aallanngulerpa, neriuuteqarluarnaq, naamik aasiit. Ila tassa taanna ajuusaarnartua avataani isiginnaallu pingaarnerugami pissaaneqarnissartik suliarissallugu partiit allisarnissaa. Taamaammat aamma siuliinnerup oqalukkama oqarpunga marlunnik oqaqarlutik oqaluttarnerat namminiilivinniat Siumumiissappunngooq namminiilivikkusunngitsullu aamma inissaartillugit. Inuit Ataqatigiit aamma taamaapput namminiilivikkusuttut tassaniippunngooq piniartunillu aamma illersuisut akerlerluinnaanillu ataasinnguamilluunniit namminiilivikkusunngitsut aporfissanik ujarliinnaavissut aamma partiiqatigalugit. Naleqqamik ajornanngeqaaq. Atassut qanorluunniit ilaatigut politikkia paasiuminaatsittaraluarutsigu ataqqisassaavoq ersarissumik oqartarput namminiilivikkusunngillat. Kisianni uanga immaqa innersuukkusutara taava taanna naammagittaalliussanngilaq kalaallit suliffeqarfiutiginnginnerarlugit massakkut pinnattut peqataajumanngikkunik kina kalaaliumut. Tassa taanna ilaatigut malunnartarpoq marlunnik oqartarnerma ilaatigut pisoortarmat. Alianaappusi liveqatigerujoorlusi. Ikinnerussuteqartut illersugaanissaat pingaartitupilussuuvoq taamaakkaluaqaarmi. Taannaqaaq naalagaaffinngornissaq nunatsinni. Mikkel Filemonsen, qaa naalagaaffinngorniarta, aatsaat taama aalisakkat avammut tunisassat qaffasitsigisut. Qallunaajarakasiit qaleratillu tunisinerpaat ilaajuaannarput. Nammineq nuna manna aqunneqarli taava skatti appassaaq. Uanga tassa suliluunniit namminiilivinnatta apparsinnaagaluarpara kisianni ilumoortortaninnik ulikkaavippoq. Peter Miunge aperivoq, piniartut ilungersunarsiortut qanoq isumaqarfigaasiuk? Ataasiaannarani, Hans Jensen ikkussillattaalaarnikuupput uani Naleraq sinnerlugu aamma isummeqattaarlutik. Uanga tupigilaagara massakkut eqqartorpugut ila qallunaat suliffeqarfiutaat nunatsinni takornarialerisut pillugit 2,1 milliardinik ajornartorsiuteqarata atuivugut. Qallunaat suliffeqarfiutaat nunatsinniittut arlalippassuit corona nalaani takornarialerisummat ikiorserpagut corona nalaani nalinginnaasutut isigalugu. Kalaaliviit pineqaleraangatali ajornartortorujorujunngortarluni ikiuiniarneq. Naalliunnartorujorujuuvoq taanna. Taavalu ataqqinanngitsorujorujuuvoq uanga isigaara naalakkersuisuni oqariartuuteqaannarneq, socialerniarlinngooq utaqqiisaa. Taamaasiorsinnaannginnami aalisarnermut piniarnermullu inuussutissaqarsiortutut allagartaqaraanni. Erik Larsen allappoq, naalagaaffinngornissamut innuttaasunut taasitsinissamut ukiuliinngikkussi. Nuuteeraq kingoqqasut oqaatsisi utikattuassapput. Ilumoorluinnarput tassa taamaammanuna aamma uanga aallartinnikuugaluartunga taamani attenimi qineqqusaarama oqarlunga Hansimut. Naleqqamik sassarusuppunga namminiilivinnissamut sinnaatitaaguma. Ingerlaannavik angerpaanga. Tassa Free Association aqqutissaatut takutikkaluarpoq. Nikanarsagaavugut Demokraatinit qasseriarluta Nivi Olsen tusarnerpara. Naamik taanna 18-imi, naamik taanna 21-mi, naamik taanna ila nikanarsaatitut ujartuisuaannaraanni uffa taamani pingasuinnaallutalu Inatsisartuni uagut aalajangersinnaanngikkipput peqqusinnaanngikkigut partiiallat. Akerlilersoriarluta, aporfissaalersoriarluta, aperisarlutik, naamik taanna neriorsuutigisarsi. Kingornalu tamarmik namminiilivinniartuusaartarlutik. Tassa taanna ilumuuipputit uteqattaartuaannassavarput. Taamaammat aamma uanga ersarissumik oqareerpunga. Ukua naalakkersuisooqatigiit ataasinnguamilluunniit pimoorussinnginnerat innuttaasut paasinngikkunikkit imaluunniit upperinngikkunikkit oqarluartaatigiunnaasut atugaqarniarpata taava nikeriaqqikkunnanngilagut. Allannguisoqanngivissorpormi siorna uanga aallartitsilaarama kina kalaaliua pillugu inatsisit pioreersut aallaavigalugit tusagassiortoq nassuiarakku qaartoorput Inuit Ataqatigiit ataasinnguamilluunniit inunnik immikkoortitererusunngillat bla bla bla. Taama tupinnalaartorujuuvoq. Sini Andreasen allappoq, unnia piniartut avannaani Avanersuarmilu taakku qanoq pineqassappat. Killiffik sumiinneq erserissumik taasinnaanngilara ajoraluartumik. Free Association kalaallinut periarfississutaanikuua? Naamik, kisianni namminersornermi inatsimmi allaqqavoq periarfissatut. Resolution 1514 FN-imi aamma isumaqatigiissutaasoq aamma nutsertippara tassani Free Associationi allaqqanera takutissavara qanoq periarfissaatigigaluarnersoq nunatsinnut. Qujanarsuaq. Kisianni naammassiartulerpakka kommentarit neriuppunga. Qallunaanik qaffassaaneq qanoq unitsinneqarsinnaasorivisiuk? Una immaqa pingaartorujuuvoq Ajorinngilara qallunaat aamma nunatsinni qaffakkaluarpata. Kisianni kalaallit akigalugiunngitsoq. Taamaammat kina kalaaliua ersarissumik taanna inissinniarsarinikuugaluarparput. Taava oqaraangatta kalaallit aalisagaatitik pigisassavaat. Taava qallunaat pigisinnaanngilaat. Aatsitassarsiornermi kalaallit småskalaappata, annerusuuppata, kalaallit killeqaratik kisiisa pisinnaatitaaffeqassapput. Taava akuusinnaanngillat tassani. Taava pisariaqartitsilissagaluarpoq danskit, qallunaat, allamiut, kalaallinik suleqateqarnissaminnik. Taanna aatsaat angugutsigut takusinnaavara killilersulersinnaassagigut uagut akigaluta inissiisarneq. Qujanarsuaq. Inatsisinimmi pooqaluttuinnartugut sulilu amerliartortut ilanngartussagaluarpugut. Ilanngartussagaluarpagit, suu, tassa inatsisit arlalippassuit ilumuuissorput killilersulilu inissiiginnartaramik. Karl Kasper Olsen allappoq: Qineqqusaariaaseq allanngortinneqarsinnaanngila? Ilami inuppassuusaramik ilaatigut assigiinnarmik oqalulertarlutik inga oqarpat aamma uagut taamak isumaqarpugut. Ilumuuipputit. Maluginiarpara sualummi Inuit Ataqatigiit, naamik Siumukkut uani Folketingimi qineqqusaarnermi uagut oqariartuutigisartagut ilarpassui atulernikuugaat. Kisiannili Inatsisartuuni akerlerluinnaani iliuuseqartarlutik. Demokraatit torrallaallattaapput aamma uagut oqariartuutigut ilai atorniartarlugit, kisianni timitalersornissaat nalullugit. Allaat maalaarput sooruna naalakkersuisooqatigiit Danmarkimi massakkut pilersinneqartut nunatsinni annerusumik iliuuseqarnianngitsut peqqinnissaqarfiup iluatigut. Paasisimannginnamikku qanoq suleriuseqarnersugut. Naleqqami ataqatigiissakkamik qineqqusaarnikuugaluarluta qinerneqanngilagut ajoqaaq. Kisianni allat taava qiviarlugit suli inatsisit nalullugit, suleriuseq nalullugu, taanna oqarluartaarneq atuinnarlugu ingerlasarneq taanna ajuusaarnalaarpoq. Kisianni neriuppunga qinersisartut qaatuaqisimassasut aamma tassuuna. Tassuunartaatigut. Neriunniarta inuugallartilluta, juullisiorummaarluta, namminiilivilersimalluta, ilumoorluinnarputit. Inatsisinimmi aatsaat tassa taanna imaattunga, suu. Arni, alianaattoq, Pele toqqaannartumik raatiukkut niarit nunarput tamakkerlugu live-iinnarluni ajorpoq. Ilumoorluinnarputit, ataasiaannarnanga KNR-imi neqeroorutiginikuuara, qanorsuarluunniit piumagunik aallakaatitsivimmi uanga peqataasinnaallunga, makku tunngavilersorlugit sooq taamatut isumaqartarnerlunga nassuiarsinnaaniarlugu. Tusagassiortulluunniit aamma nalugamikkit pisinnaatitaaffigut. Taamaammat ilumuuipputit live-iinnarluni naammannginnami. Kisianni malugaara aamma amerlatsikkiartorput una decolonizing taaneqartartoq, nunasiaataajunnaarsaannerup aqqa atorlugu kinaassuseqarneq, namminiussuseqarneq atorneqaluttuinnartoq. Allaat aamma uani qanittumi Facebookimi takuara, decolonizingimut tapersiigaluartut kisianni una racismitaagooq atorusunnagu. Paasinnginnamikku racismiusinnaanngitsoq pisinnaatitaaffiit una uteqqilaassavara una atornera kinaassuseqarneq immaqa eqqaamanngilara kalaallisut. Qanormaa control F. Inuiaat taakku nammineq pisortaqartitsinerminnik aqutsinissamik inooriaatsimik aningaasarsiornikkullu ineriartortitsinnissamik kissaataat aamma namminneq kinaassutsiminnik aalajangiussisimarusunnerat ineriartortinnerusunnerallu oqaatsinik bla, bla, bla. Tassa kinaassuseqarnissarput uagut nammineq danskit akuuffiginngisaannik pisinnaatitaaffeqaraluarpugut. Pingasuupput taakku kinaassutsimut tunngasut. Nunat inoqqaavisut naggueqatigiinni ilaasutut nammineq kinaassuseqarneq tunngaviusumik najoqqutaassaaq. Tassa pinngitsaalineqarsinnaanngilaq nunap inoqqaavisut inissiinissaq. Kinaassuserput uani aamma allaqqavoq. Arlaleriarluni inatsisitigut taanna naqissuserneqarnikuuvoq taanna paatsoorneqartarnera ajuusaarutigisarpara uanga. Isumaqartaramik danskit kalaaliusinnaanngippata immikkoortinneqartut. Naa, inuiaanut assigiinngitsuusugut. Soorlu aamma uanga oqartarpunga, ataataga kalaaliuvoq, anaanaga qallunaajuvoq. Ajortussaqanngilaq. 5 procentiuguit, 500 procentiuguit, tamakku oqaluuserineqanngillat. Kisianni tassa taanna uteqqissavara, namminiilivikkusunngitsut amerlanerit aporfissarsiortaramik sooq kalaallit namminiujussuusarsinnaanngillat kinaassutsiminnik. Pissaaneq uagut taava tigussagatsigu. Ataatsip toqqaannartorujummik oqaatigivaa, iluatsitsigaluaruimmi kina kalaaliugamik, taava IA, Siumut, Demokraatit Atassullu nungussapput, Naleraq kisiartaalissaaq. Tassa ernumassutaat Naleraq pissaaneqalernissaa. Uanga ataasinnguamilluunniit pissaaneqarnissaa ujartunngilara. Ataatsip allap qallunaap oqarfigigaminga illimmi kalaaliunngilatit ilaa. Oqarpunga soqutiginngilara. Inatsit taanna iluatsikkutsigu kinaassuseqalerutta, tanngassimaarutissaminik sanagaluarutta, uanga paaseriataassagaluarukku anaanaga ataatagalu qallunaajusimasut affarmik akuusaanngitsunga tanngassimaarlunga oqassagaluarpunga uanga kalaaliunngilanga taava danskiuvunga. Inatsisartuusinnaanngilanga, naalakkersuisuusinnaanngilanga, ilissi siunissaq taanna aqussagassiuk. Kisianni taava tanngassimaarutigisinnaasara pilersitseqataasimassagama kalaallit aqqutissiuurneqarnissaannik siunissami qanoq nammineq inisseerusunnerannut. Suliffeqarfimmik sulisinnaavunga. Danmarkimut nuussinnaavunga. Arlaannik iliuuseqarsinnaavunga ajornartorsiutiginngilara taannartaa nunatsinni piumaneqassanngikkuma. Uanga danskiugaluaruma. Danmarkimimi taava najugaqariissagama, nunaqariissagama. Danskerpassuaqarpoq nunani arlalinni Danmarkimiinnikuunngisaannartunik. Inunnguuserigamikku siuaaqaramik danskinik danskisut innuttaassuseqarlutik. Kisianni Kalaallit Nunaat pigaangamik naamerluinnaq kalaallit namminiussuseqarsinnaanngilasi, kinaassuseqarsinnaanngilasi uagut akuutinngikkutsigu. Tupinnalaartorujorujuuvoq taanna eqqarsariartaaseq. Tassa aana anguniagaat Jens Jørgen Broberg allataa. Ajuusaaraluarlunga inuppassuit assigalugit nunatta namminiilivinnissaa upperiunnaarnikuuara. Ukiummi qassit namminiilivissasugut tusaratsigu namminiilivinnissarlu ungasilligaluttuinnarpoq. Tassa anguniagaat Inuit Ataqatigiit, Siumukkut, Demokraatit Atassullu taamatut misiginissaat inuppassuit. Utoqqatsissutinik ujarlertuaannarnissaq sooq massakkuusinnaanngila. Naleqqap akerliani oqaatigeqattaagaat tassaavoq illit ilissi naleqarpusi. Qinersisartut ilissi aalajangersinnaavarsi naammaleqaaq namminiilivinniarta. Inatsisartuni qinertakkasi partiini allaniittut qasseriarlutik tusarnikuunerpakka Inuit Ataqatigiinniit sualummik oqaatsissutigisarpaat namminiilivinniaruttagooq innuttaasuneertariaqarpoq. Politikeriiniunngitsoq. Taakku attugaqarnianngillat ataasinnguamilluunniit namminiilivinnissamik. Innuttaasuneertariaqarpoq. Uangalu tamatigut oqartarlunga qinertaraatigununa naatsorsuutigalugu uagut timitalersuissagatta. Uanga suliffimmi neqeroorfigitikkaluaruma. Suna pingaarnerutissavara? Akissarsiassakka imaluunniit periarfissinneqassagaluaruma naalakkersuisut siulittaasunngorlunga nunatta namminiilivinnissaa aqqutissiuussallugu. Soorunami nunatta namminiilivinnissaa aqqutissiuunnissaanut ingerlaannaq piareersimassaagut. Aningaasat nalunngilagut tammarlugit utertuaannarput. Pilluarnerulernavianngilagut aningaasaatigut amerlatsikkiartornerat ilutigalugu. Taamaammat paasinartorujorujussuuvoq una misigissuseq Jens Jørgen Brobergip eqqartugaa kiisa upperiunnaalerpara. Inuit Ataqatigiimmi qassit tusareerpagut akimanertaat kalaallinik nikanarsaallutik saperpuisimik oqariartuutillit puigorniarsiuk namminiilivinnissaq Danmarkimiikkutta iluarneruvoq. Sungiusimangaaramikku namminneq iluatsinnikuunnginnamikku tunniutiinnarneq. Nuka Filemonsen allappoq: Atisassarsiornermi ilinniarfimmi Sisimiuniittumi ilinniarnikut iluaqutissaat ilai qanormita aqqutissiuunneqarsinnaappat? Ima ulloq taanna tikillualaarutsigu, nalugaara qasujartulaalerama ilinniartitaanikkut taakku tikillualaarumaarpunga kiusunnerusukkut. Jensiuna aamma liveqatiginissaa neriuutigigaluarakku taava immaqa tassani uteqattaartilaarsinnaassagaluarparput. Christian Pibler Jeremiassen Alunnguaq aperivoq: Apererusuppunga allarluinnarmik tupigisannik. Sooruna pressenævnet formandens departementimut nuunneqarsimasoq? Maalaarutit taava partøringitut inississanngila? Naluvippara. Apeqqutiga qallunaatuumik akuugaq paasinarpa? Ilaanni paasikuttoorpara. Naluvissorpara ilaatigut tunngavilersuutigisartagaat paaserpiarneq ajorpakka. Assersuutigalugu massakkut nuna oliunikoq eqqaamanngilaaraluunniit atia nutaaq suugaluarnersoq. Siulertaasulersornikuugamikku Stine Bosse, danskeq, kalaallinngooq sapermata. Uuliasiornermut qaammaasarinngimmata. Allanngorpaat suliffeqarfiup siunertaa sulilu paariinnarlugu taanna siulittaasoq. Sooq? Ila tupinnarluinnarpoq taanna eqqarsariartaaseq. Kisianni nipaannikuullunga politikkikkut annerusumik immaqa oqaaseqarpallaartanngikkaluarlunga neriuppunga una paasinalaartoq sooq taama nipaassimatigisugut. Illuatungiliuttut sakkortusiartornissarput qularutigissanngilarsi. Upernaamut inatsisissatut siunnersuutissanik saqqummiumaarpunga, tusarniaajumaarpunga januaarimi februaarimi, neriuppunga naammassiaassallugit. Kisianni nalunngilara partiit anginerit marluk ajornartorsiutigissagaat. Immaqaasi pikani itigartinneqassapput, arlaatigut naluvissorpara. Siunertartik nassuerutigisariaqassagamikku taava. Kina kalaaliua Siumut Inuit Ataqatigiit oqariartuutaat aamma Atassut nalunngilara Demokraatit ilaatigut, tassaavoq kinaluunniit soqutiginngivipparput kina kalaaliunersoq. Kikkulluunniit nunatsinni najugaqartut, skatseertartut. Ila assigiinngitsorpassuupput utoqqatsissutaasartut. Kingunerisarpaat taakku qulakkeerniartariaqarmakkit, danskit taasiartukaasaramik, danskit pissaanermik taakkununnga illersuisunik danskinik pissaanermik tunineqartarnerat. Taava uteqqissavara marlunnik oqaqarlutik partiit inissittarnerat tassani malunnartarami. Inuit Ataqatigiit uanga isumaqarnikuugaluarpunga kalaallinik illersuisuusut. ICC takoreerparput siulittaasukuinik marlunnik inissisimareertut soqutigiunnaareerpaat kikkut kalaaliunersut, kikkut inuiunersut. Suleqatigisinnaavaanngooq. Taanna ataatsimiititaliami ammasumik oqariartuutigereerpaat uagutsinnut. Avammut saqqummiussinnaasarput. Taava uanga oqaatigigakku taamatut oqariartuutillit naqqinniarsarivaat tusagassiorfitsigut, naamik, ilumuunngilaq, inuiusussaapput. Nå, kiguninngualu inersuarmi Inuit Ataqatigiit taamatoqqissaaq oqariartuuteqarlugit ICC soqutiginngilaa kalaallit kikkuunersut. Kikkulluunniinngooq ICC-mi ilaasortaasinnaapput. Suminngaanneertuuna taava taanna uanga oqariartuutiga ICC-miuunngippat. Taamaammat una tuluttut taasarpaat indigenous when convenient. Tassa Inuit Ataqatigiit aamma Siumukkut arlalippassuatsigut atortagaat. Atassutit kanngusigisaa. Demokraatit ataasinnguamilluunniit attorusunngisaat. Sooruna taama pimooruteqigina taanna? Alloriarneq siulleq taanna tigunngikkutsigu. Ikinnerussuteqaleriartuinnavittussaagatta kalaallit nunatsinni. Sooq? Ukua partiit anginerit marluk sualummik, immaqa partiit sinneri tamarmik, Danmarkip kunngeqarfianiiginnarusuppata. Taava namminiussuseqannginnerput naqissuserneqaannassaammat sivisuumik. Kisianni piumasara ataaseq una pisinnaagukku kinaassuseqalissagaluarutta allaat kunngeqarfimmiiginnaraluarutta naassaanngitsumik ernumassanngilanga. Taava nalussannginnakku taava kalaallit sullinneqassapput nunatsinni. Neriuppunga taanna paasinartoq. Lars Jørgensen allaqqippoq: Ukioq manna qujanarujussuaq. Alassitsitsorujussuarassi. Ilumoorluinnarpoq. Tamakkut nukiit nukkassaataapput. Maluginiariga GU-miittupajaaq qanoruna? Malinnasartusi amerlaqatigiippajaarami. Siunissagissaarpoq Naleqqap inerikkiartornera, qujanarsuaq. Ukioq manna uannut annertoorujummi politik iluanni ilisimanngisanni paasisaqarujussuarnikuuvunga. Qujassutissara ukiumut nutaamut sunneeqataalluarisi. Qujanarsuaq. Tassa taanna aamma uanga ilutigalugu oqaatigisarnikuugakku taamaammat Naleqqap nittartagaani una ILO ikkunnikuuiga. Iluaqutaanngilaq Inuit Ataqatigiit qaammaasakillutik oqallinnermut peqataasuusaartarniarnerat akerlilersuiniaannarlutik. Ilumoorami danskisut atuarsinnaanngikkuni Agathe Fontaine soorlu tappikani inersuarmi oqaatigigaa qallunaatut nutsipallakkamik oqarluartarnerit atorsinnaanngilaanngooq. Aana Naleqqap nittartagaani kalaallisut allaqqavoq massakkut ILO 169. Sinnerami ikkussuutissavakka. Taava oqassagunarsivoq uanga Naleqqap nittartagaani arlaannik utoqqatsissarsiorumaarpoq nalunngilara. Kisianni tassa taanna aporfissalersuiniarnerat taanna uagut maluginiareeratsigu qaammarsaanerlu massakkut taanna ingerlapparput. Ukualu sinneri pisinnaatitaaffimmut pillugit ikkussussavakka aamma nittartakkamut piffimmi tulliani ukiumi nutaami pisinnaatitaaffimmut aamma pillugit annertunerusumik inissiumaarlugu. Nassuerutigisariaqarpaat ammanerusumik kalaallinik sullissiniarnatik Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Naqissuserniarlugu kinaassuseqartitserusunngimmata racistitut inissiiniarsarisarlutik, inunnik immikkoortitsinertut taasuusaarniarsaralugu naalakkersuisoq qiviaannarsigit assigiinngitsunik qanoq amerlatigisunik massakkut utoqqatsissutissarsivissarnikuunersut. Tupinnalaartorujorujuuvoq taanna malinnaaffiginiarlugu. Kisianni qaammaasakiinnarpat tappikaniillutik allanngortoqarnavianngilaq. Siumummi qassit tusaareerpisigit Naleraaqqatut nipillit nikisitsisarpaat naamerluinnaq nikittoqanngilaq. Taamaammat ukiumi nutaami aamma uanga qilanaara taanna aallarteqqinnissaa. Nå, ullumiuna kisianni tassa taanna arlallit oqariartuutigimmassuk tusarsimallugu uangaanngoruna nunanut allanut naalakkersuisuullunga suliaq naammassiinnaraat, naqissusilaaginnarniarlugu ilumuunngitsoq. Qallunaaluarluta uanga inissisimanngikkaluaqaagut kisianni qallunaat uagut sullillugit inissiinavianngilagut Naleqqamiit. Taamaammat tassunga immaqa killeqartilaarlugu en time sinnerlugu malinnaagassaq qujanarsuaq, systemi allaat aamma misililaarakku imaallaat paasivara una iluarnerusoq. Nujaartissimaneralu malugigassiuk naatsuarinngorsimasut takkumut nujaarutilinngikkaluarpunga. Kisianni naatsuararsuanngorput neriuppunga ajorpallaanngitsut. Kingulleq Christian Johansen allattoq nunap inuisa piniagassat pillugit pisinnaatitaaffii saqqummiussinnaavigit aamma? Saqqummiumaarpoq Jensi eqqartoreernikuugatsigu. Inortuilaarama sangak ajoqaaq Freddy. Takuniarit videota. Unnummut tamaanga killikkallalaarta aamma juullernialerpoq. Neriuppunga Jensilu liverneq angumerilaassagipput juullertinnagu. Aamma immaqa sooq namminiilivissinnaannginnersugut taanna immaqa eqqartulaarumaarparput assigisaallu. Illarnartunngulaarlugu, neriuppunga angumersilaarsinnaassasugut. Qujanarsuaq, taamatut malinnaalaarassi tusaqqissaagullu. Malinnaanngitsuussagussilu taanna pitinnagu taapallalaassavara, juullisiorluarniarisi, ukiortaassamullu iserluarniarisi, qujanaq pereersunut. Ukiortaamut qilanaarpugut, tusaqqissaagut. Tusass.